Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, jumpa ka kita i bas kebaktinta sekali enda. Tetap semangat, tetap setia, tetap sehat. Mari dage sibenaken i bas kebaktinta. Radu ras kita tedis kerina sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 306 ayat 1 ras 4. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan, ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia ras perik-perik si la pantangen rikutken aturen agama. Kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Mari sialoi kata enda alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 386 bagin si pemena. Perpulungen kundul kam kerina. Mari sibegiken pedah Dibata kerna kegeluhen si mbaru. Gelah tuhu-tuhu malem ateku, kupindoken man bandu, ersada min arihndu, sikeleng-kelengen min kam, ersada min geluhndu dingen ersada ukurndu. Ola ibahanndu kai pe erpalasken kerangapen, ntah si erpalasken ukur meganjang. Tapi peteruklah ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola kal iakapndu ulin kam asangken kalak si deban. Erpalasken pedah Dibata enda ibereken kesempaten man banta guna rukur kerna kinilangasupenta ndalanken pedah Dibata e. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 282, bagin si pebena. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu, Marilah sibegiken Kata Dibata, si manogenken i bas minggu enda, si niibuat i bas Kitap Roma 12 ayat 1 seh 2. Nina katana bagenda, lagu langkah kalak Kristen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Terjeng jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipesikap ukurta, guna megiken Kata Dibata ertoto kita ras. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, tetap kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, sebab banci denga ka kami megiken Kata Tuhan i bas paksa enda. IberekenNdu denga pengajarenNdu man kami, guna mpetetap ukur kami, guna mpeturah kiniteken kami reh ulina seh maka paguh dingen nteguh. Buah si nibanci ihasilken i bas kiniteken e pe, e me buah si mehuli, ntepu dingen meramis. Tek kami kerna kataNdu, Tuhan, e maka sehkenlah kataNdu e man kami. I bas gelar Yesus Kristus, ipindoken kami enda man baNdu. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas minggu enda ibuat i bas Kitap Bilangen 15 ayat 17 seh 21. Bilangen 15 ayat 17 seh 21. Iogeken kami i jenda nari, mari dage sibegiken radu ras. Nina katana bagenda, Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si niasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Syalom. Minggu enda seh kita ku bas Minggu Kerja Rani. Adi rikutken program gerejanta, maka situhuna min ndai i bas minggu enda kita erbahan pesta si enggo iukurken je pasti meriah. Uga carana gelah banci berhasil sukses pesta e? Kita je mpepulung persembahen kerja raninta. Enggo nggedang ngerana kami i bas pertua diaken. Irencanaken enda ndube, sebab sedekah enda enggo ndekah kita la erpesta i bas kerja rani. Tapi ise kapndu si menyangka bahwa rencana si niban kita e la banci terlaksana? Labo ban kurang kai pe, tapi erkiteken situasi ras kondisi enda. E maka, langa bo terukuri uga carana i bas ngelakoken kerja rani enda. Mungkin piga-piga gereja enggo banci siidah tetap ngelakoken kerja rani alu virtual, artina lelang-lelang tetap berjalan, tapi la lit pulung-pulung. Tapi kita langa seh je pengukurinta erkiteken kai? Covid-19 enda tuhu-tuhu menerjang berbagai hal i bas kegeluhenta, termasuk ekonomi. E maka erbagai pertimbangen nge enda tetap denga iukuri, maka langa terban kita sendah erbahan kerja rani e. E maka i bas khotbahta enda pe ipersingeti ka kita uga Nuah, bage pe bangsa Israel ipersingeti ngelakoken, nehken persembahen, persembahen secara khusus. Ndai i bas introitusta, i je tersinget i bas Kejadian 8 ayat 20, ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan, ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia perik-perik si la pantangen rikutken aturen agama, kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Bage pe i bas kitab Bilangen enda, iaturken i je, ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda. Peraturen i bas nehken persembahen khusus tupung bangsa Israel erbahan peranin si banci i je langsung ipan, misalna bagi buah durin, rani dekam banci langsung ipan. Tapi lit ka deba harus iolah bagi page, ijemur ka lebe, e maka igiling ka, e maka enggo banci jadi beras. Beras ndai olah ka jadi tepung, e maka enggo banci ban jadi kue, la banci langsung ipan. Bage pe i bas aturen-aturen si debanna. Ilakoken enda, janah ula lupa. Harus tetap nehken persembahen khusus man Tuhan i bas si enda nari. Banci ipan langsung ataupun kemudian diolah. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, lit sada penungkunen si cukup patut iakap kami kita merenungken. I bas paksa si kuga Nuh enda erbahan batar-batar jadi sada ingan persembahen man Tuhan. I bas paksa si kuga bangsa Israel ngaloken aturen-aturen enda. Nuh kenca ia mengalami sada peristiwa kerna kelenglengen, Nusur lau ndai enggo surut ia. I je me Nuh mereken persembahen e. Ibanna batar-batar, ingan secara khusus erkiteken situasina i bas paksa si e memang enda harus ilakukenna. E maka, adi sini bas Pustaka Si Badia labo bali kal kerina cara. Sebab cara e pe banci ka kita mon-mon la siangkan cakapkenca. Cara si nai ras cara si genduari, jelas pasti berbeda. Adi sebelum Covid, kita nehken persembahen alu i bas amplop taruhken ku lebe, adi kerja rani. Adi persembahen umum ipepulung, reh pertua diaken, maba kantongen. Genduari enda kam, malana bo banci kita pulung gereja pe ma labo mungkin. Ipepulung ka alu kantongen ndai ntah pe alu amplop ndai. Adi genduari enda kita GBKP Bena Meriah alu dengan melaporken i bas WA. E maka lit deba istorkenna per bulan, e maka lit deba ilaporkenna enca piga-piga bulan, enggo ka deba bengkak, lanai ka tergalari pe, dekam. Lit deba enggo mengirimkan melalui rekening, lit deba ititipken arah si A, si B. Tentuna enda kerina lit punya kelebihan dan kekurangan. Tapi mari kita berusaha ngenda meminimalisir kerna kekurangan, tantangan i bas si e. Tapi si jelas ras turang kekelengen Yesus Kristus, dari segi cara pasti ada perubahan. Suka atau tidak suka kita, perubahan e la banci lang harus sialoken. Noah erbahan batar-batar. Bangsa Israel i jenda labo ka lit batar-batarna pe. Lit deba enggo ka lit rumah pertoton. Mbarenda Noah langa lit rumah pertoton. E maka mon i ja ia ngadi, je ipajekkenna, je nehken persembahen e man Tuhan. Jadi, mon-mon kita terikat ku bas cara e. Ateta min uga gelgel bage genduari. Genduari enda senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Melala hal la terpertahanken kita si gelgel e. E maka, lit sada artikel si ibaca kami, nina bagenda, "Apakah virus corona dapat mematikan kekristenan konsumen atau malah membuat itu tumbuh subur?" Dalam arti kai senina ras turang kekelengen Yesus Kristus? Pertanyaan enda iajuken untuk membongkar hal yang positif dari situasi si nialamiken kita i bas genduari enda. Melala dampak si nialoken kita i bas corona enda. Lit dampak negatif, lit dampak positif. Adi dampak negatifna lanai man turinken kami seh kal buena. Tapi apakah kita bisa juga melihat dampak positif? Dampak positifna nina, virus corona bisa saja membuat iman kekristenan kita yang bersifat konsumen itu dimatikan. Engkai maka bage? Sedekah enda senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, kita mereken persembahan. Banci jadi pemahaman kita supaya kita mendapatkan lebih banyak. Tapi kenyataanna genduari enda lanai sidatken kai pe. E maka lit penurunen i bas persembahen e, labo sada ngenca penyebabna. Labo erkiteken ekonominta diterjang begitu keras, la e ngenca. Tapi banci jadi erkiteken sedekah enda kita menjadi Kristen konsumen. Apa itu Kristen konsumen? Kita datang ke gereja, reh kita ku gereja enda, erkiteken gereja itu memberikan keramahan kepada kita. Misalna i bas perayaan-perayaan gerejanta, kita disuguhi dengan berbagai acara, musik, tari-tarian, makanan. Tapi marinen i bas Paskah enda ndai, la lit kita erban kai pe. Porseni kita stop secara otomatis. Kai si enggo irencanaken kita, la banci silaksanaken. Perayaan secara wah dan mewah, ndilau perkolong-kolong, cot dogol, e maka lit ka i je lucky draw, banci kap lucky draw ndai erbahanca kita bertahan je kundul. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Tapi i bas situasi genduari enda, e kerina lanai banci silakoken. Jangan-jangan Tuhan menginginkan semua ini terjadi melalui peristiwa ini, supaya di dalam iman kita yang ada hanya kita dan Yesus Kristus. Bukan lagi. Lanai bo i je soal lucky draw, lanai bo i je soal perseni, lanai bo i je soal lelang-lelang. Tapi hanya kita ras Yesus Kristus. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Kuakap labo COVID-19 ngenca erbahanca kita la banci reh ku gereja. Ketika tamat SMA, aku harus 9 bulan tading i rumah erkiteken sada pinakit si i bas daging kulangku. La banci aku ku gereja. Melala jemaatta la banci ku gereja bertahun, berbulan. Lit deba 9 tahun, lit deba 10 tahun. Erkiteken kai? Erkiteken pendahin, erkiteken ekonomi, erkiteken pergumulan i bas tengah jabu, pinakit ras si debanna. Tapi siapa yang tetap bisa membangun imannya dalam situasi yang demikian, meskipun tidak bisa hadir di gereja? Ia tetap mampu memberikan hidupnya untuk melayani Tuhan. Genduari enda, la banci kita ku gereja bukanlah hal yang biasa situhuna. Sebab lenga saat-saat kita la banci ku gereja. Tapi erkiteken enda secara umum kita la banci ku gereja, ini menjadi hal yang luar biasa. COVID-19 menghentikan langkah kita untuk melakukan kai si biasa sedekah enda. I bas piga-piga waktu ke depan kita akan menghadapi new normal life. Apakah keadaan kita akan kembali seperti semula, dalam arti tetap menjadi Kristen yang konsumen? Sehingga ketika kita memberi persembahan, karena kita merasa ada yang kita dapatkan. Jenda la kueteh, tapi bas piga-piga ingan ilayani kami. La kenca sue akapna pendeta i khotbahna, nena saja bas momo e, si anu khotbah, ah, lang, la sedap khotbahna. Kristen konsumen. Karena dia merasa kebutuhannya terpenuhi, maka dia datang ke gereja. Tapi ketika dia melihat si khotbah pendeta si enda ersikap lampas ia reh. I bas mereken persembahan persepuluhen pe banci kang kita bage. Ban ratur kerina keuangan e si idah, e maka si bereken. Jelas. Tapi sitik saja la bagi ukurta, minter, man kai mereken persembahen? Man pandita nge kerina. Man lu jelas kerna pengeluarenna. E maka asa genduari banci lo berekenna persembahan, tetap itu adalah yang dia pegang sebagai kebenarannya. Nah, kan persembahan kerja rani. Karena kita merasa mendapatkan sesuatu. Tapi genduari enda senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Kai nari sidatken? Semuanya jauh dari yang selama ini kita alami. Kita tidak lagi disuguhi pakaian-pakaian yang wah di hari perayaan. Kita tidak lagi disuguhi cara-cara si erbahansa kita tertarik ku gereja melalui musik, melalui nyanyian, melalui minum kopi bersama atau yang lainnya. Tapi murni kita menyembah Tuhan, kita memberi persembahan Rutang kin siakap kita man Dibata e. E maka berubah pe carana. La siakap dalih, sebab engkai dalam masa-masa ini iman kita menjadi tumbuh, menjadi iman yang lebih dewasa. E maka, uga ka kari carana i bas kelanjutenna nehken persembahen enda? Tentuna enda pe jadi percakapen i bas gereja si la banci la enggo harus ilakoken. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Nuah ras bangsa Israel nehken persembahen enda man Tuhan, labo i bas paksa. Nyaman kegeluhenna. Ada kemakmuran. Tapi justru di dalam kekurangan, di dalam ketidaknyamanan, i je ibereken persembahen e, iaturken aturen e, engkai? Bahkan nina i je, ibereken Tuhan man Musa. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, memberi persembahen i bas piga-piga waktu si lewat PJJ-nta, i je itekanken kami bahwa memberi persembahan selain daripada bersyukur adalah kita jangan sampai melupakan Tuhan. Tuhan tidak suka kita melupakan Dia. Ate Tuhan gelahna kita tetap nginget Ia. I bas paksa si kugapa pe, i bas paksa senang pernah ikatakenNa, "Jaga gelah ola sempat ilupakenndu Dibatandu." I bas paksa susah, aturen enda ibereken. Gelah kai? Kita nginget Dibata i bas paksa susahta e pe. Beliganna me labo i je iturikenna. Tapi si mehulina, artina kai? Ini khusus kepada Tuhan. Adi enggo khusus ningen e deh kam, luar biasa kap e. Carana e pe iaturken alu mehuli, beliganna pe iaturken alu mehuli. Labo harus bali ras kalak. Kalak misalna 1 juta, kita 100.000 ngenca. La kai-kai pe. Tapi ini khusus kita berikan kepada Tuhan, karena kita mengingat Tuhan di dalam hidup kita sudah memberikan yang luar biasa bagi kita. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Adina si gargari pe i bas nehken persembahen enda, mulai mbarenda nari asa genduari tengah-tengah gerejanta, piga-piga kali lit nge enda berubah carana. Tapi mari isinen senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, uga arah persembahan enda gereja GBKP sudah luar biasa di dalam pelayanannya. Pendeta pe labo bayak-bayak sisada, tapi iukurken uga banci bersama-sama menikmati anugerah Tuhan melalui gereja di dalam pelayanan. Alpa Omega, Gelora Kasih, Yapos, Parpem, dan yang lain-lainnya. Bukankah itu semua bisa kita lakukan erkiteken persembahan perpulungen tetap erdalan dalam masa apapun? Kuakap labo ban lit usaha GBKP enda. La. Retreat center pe arah persembahen ngah dasarna, modalna. Jadi arah persembahen enda luar biasa. E maka, i bas paksa genduari pe ola min kita ngadi nehken persembahen e. Sebab arah persembahen e, gereja tetap mampu melayani. Dana gereja tetap ada untuk berdiakonia, untuk RPI. Terlebih i bas situasi si genduari enda senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Kita tetap banci mempedulikan satu dengan yang lainnya. Arah persembahen e, adi la lit persembahen e terpepulung, banci kin ngiakapndu erdalan gerejanta? Akan sulit. Lit pe donatur, persembahan tetap menjadi sumber dana yang sangat besar bagi gereja, khususnya GBKP. E maka, I bas paksa genduari enda senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, kita mengalami dampak i bas COVID-19 arah persembahenta si menurun. Tentuna enda menjadi sada tantangen i bas gerejanta, sebab lit nina pitu tantangen gereja i bas masa dan pasca COVID-19, salah satu adalah penurunan dalam persembahan. E maka perlu kal gereja terus bergumul, terus mencari apa yang harus dilakukan. Bukan hanya untuk membangkitkan ekonomi jemaat, menolong jemaat di dalam menata ekonominya, tetapi juga bagaimana menolong jemaat mampu tetap memberi di tengah-tengah situasi enda. Jemaat dibantu bagaimana dia bisa setia. Mungkin alina berikan secara pribadi, setahun kemudian tetap ipepulungna persembahanna, tapi mungkin banci tergoda, lanai pagi terpepulungna. E maka kuakap gereja i jenda menolong jemaat, antar jemput bola misalna, tentu enda harus iukuri alu mbages. E maka, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, iakap kami pe sada jiwana i jenda, marilah tetap kita memberi persembahan kepada Tuhan bukan karena kita menginginkan mendapatkan banyak, tetapi karena kita diingatkan untuk tetap memberikan hidup kita berguna bagi sesama, melayani melalui apa yang kita miliki. Terpuji ras termulia gelar Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu, i bas katandu si enggo ialoken kami. Bapa, tetaplah min ukur kami, guna ndalanken kai si enggo ibegiken kami i bas paksa enda, e menehken persembahen, guna nuduhken bahwa kami enda labo Kristen konsumen, tapi kalak Kristen si sejati, si enggo ngaloken pemere Tuhan si mbelin i bas kegeluhen kami, dingen igejap kami Tuhan tetap setia nandangi kami, e maka kami pe nehken persembahen enda nuduhken kesetian kami man Tuhan kap. Melala tuhu tantangen kami, mberat tuhu tantangen kami, tapi enggo icidahkenndu tantangenndu si mbelinna i bas nebusi kami, tapi tetap iberekenndu anakndu si tonggal e, mpersembahken ia jadi persembahen biri-biri si nggeluh guna nebusi dosa kami. Tuhan, labo kami membalas kai si nilakokenndu, tapi kami ngataken bujur i bas kerina kai si enggo ilakokenndu man kami. Teridahlah min kiniulin kami, o Bapa, i bas jelma si nterem e, alu kami tetap muat bagin i bas perdalinen gereja Tuhan, mendukung gereja i bas pendanaan i tengah-tengah doni enda. Malemlah min ate kami, sangap iakap kami, i bas kami ikut muat bagin i bas nehken persembahen enda. I bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto man Tuhan. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita tedis kerina. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa, ras ingan i doni enda maka ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku bas doni kematen, peteluariken nangkih ku Surga, kundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, kundul kam kerina. Siendesken me persembahenta rikut ras persembahen persepuluhen i bas bulan Juli enda. I bas kita ersikap ngendesken persembahen e, ikataken Dibata man banta nina, "Babalah persembahen persepuluhenndu ku rumah pertoton asa arusna, maka melala i je pangan. Ujilah Aku alu si e, tentu idahndu maka Kutalangi tingkap-tingkap langit, janah Kucurcurken man bandu kerina erbage si mehuli alu la kurang-kurangen." Maleaki 3 ayat 10. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 315 ayat si pemena ras si peteluken. Mari ertoto kita kerna persembahenta, bage pe iumputi i bas syafaat. Mari ras kita ertoto. O Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, gelarNdu ipuji dingen ipemuliaken kami, dingen ikataken kami bujur ku adep-adepenNdu. Sebab ise kin kami enda maka lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu? Tangkas tuhu-tuhu igejap kami, kerina si lit i bas kami ialoken kami i bas Kam nari. E maka i bas keriahen ukur kami, tandana kami nggejapken pemereNdu e Tuhan, iendesken kami sada bagin ku bas tanNdu. Erpengarapen kami, ngenala min ateNdu nandangi persembahen si ipepulung kami enda, bagi bau si merim si mehuli si ngena iakap Kam. Dingen ajarilah kami makeken pemereNdu e kerina, guna pehaga Kam ras pebelangken Berita Si Meriah, terlebih i bas paksa si genduari enda, tetap kami ipegegehi Tuhan, guna nehken Berita Si Meriah e alu erbage cara si enggo iberekenNdu lit i adep-adepen kami. Tambahi man kami kepentaren, tambahi man kami gegeh, bage pe pasu-pasu, gelah erbeluhna kami nehken persembahen kami man baNdu, terlebih nehken persembahen kami i bas kula tendi kami, si kerina enda banci pakeken kami guna ngukurken si mehuli si ngena iakap Tuhan. Bapa, ertoto pe kami i jenda kerna kesiapen gereja, secara khusus GBKP Bena Meriah i bas menghadapi new normal life. Amin pe langa ieteh kami katawari enda seh ku bas Sumatera Utara enda, tapi kami enggo banci mempersiapken diri secara pribadi lepas pribadi. E me alu patuh kami nandangi protokol kesehatan, gelah alu bage Tuhan tiba pagi waktuna kami banci enggo pulung i bas rumahNdu si badia. Kegeluhen si mbaru, alu tatanen si mbaru, banci enda mendukung kami i bas menjaga geluh kami, menjaga isi jabu kami, menjaga teman kami, alu tetap sehat. Terlebih Tuhan, i bas kiniteken kami, secara psikis kami, tetap kami banci nggejapken uga belinna keleng ate Tuhan. Bapa, si mehuli nge enggo icidahkenNdu i bas kami ngalaken situasi enda. Saja banci jadi kami langa ngasup ngidah si mehuli e. Amin pe kerehenna enda la bagi ukur kami situasi enda, tapi tek kami Dibata tetap erdahin guna ngerehken si mehuli man kami. E maka gelah banci idatken kami si mehuli e, Tuhan, KesahNdu si Badia mindo kal kami tetap ngajari ras mimpin kami. Mpetetap ukur kami, alu erlajar, alu la erngadi-ngadi, arah erbage sarana si lit i sekelewet kami, si mereken kemudahen man kami guna ndatken berbage pengertin, berbage pengetahuan i bas situasi enda. Tuhan, tek kami, Kam tetap nemani kami, Kam tetap engkuasai kami. E maka, i bas situasi si enda pe kerinana, ernalem kami man bandu, kerna kerina orang tua kami si enggo lansia, i bas mungkin new normal life enda langa banci ikut i bas kebaktin, bereken kesabaren, ketetapen ukur man bana, Tuhan. Gelahna i bas situasi enda pe tetap menjadi momen man bana guna mpeteguhi kinitekenna secara pribadi alu erbage-bage situasi si la bagi ukur enda, reh teguhna justru kinitekenna. Bage pe Moria Mamre selaku orang tua i bas tengah-tengah jabu, tetap banci menikmati kebersamaan ras anak-anak, gia melala hal si mbaru si terjadi i bas rutinitas kami, tapi e kerina la meruntuhken gegeh ras semangat kami, tapi justru melala hal si positif banci ipetik kami i bas situasi enda. Anak-anak kami si nguda, tentu bas ia pe melala erbage pergumulen si turah. I bas jaman milenial enda, Tuhan, melala hal pe banci ka ilakokenna, si banci ka erbahansa lupa ia nandangi keluargana, nandangi gereja. Tuhan, man kekelengen kami, anak-anak kami Permata, bage pe anak kami remaja kerina, Tuhan, gelah mampu menghadapi situasi enda alu tetap i bas kepentaren, gelah alu bage, Tuhan, la ia ibaba arus digital enda, la ia mombak i bas gelombang digital enda, tapi e kerina banci imanfaatkenna guna pertumbuhen karakterna, pertumbuhen pendidikenna, pertumbuhen-pertumbuhen si mehuli i bas geluhna. Anak-anak kami si kitik si harus tetap ndatken pengajaren i bas orang tua, Tuhan si masu-masusa, gelah anak-anak kami si kitik e pe kerina, Tuhan, banci tetap bertumbuh alu mehuli, amin pe dengan cara hidup si mbaru, la semal, tapi man bana pe banci enda kerina mereken kiniulin i bas pertumbuhen kula ras psikologisna. Terlebih kiniteken kami kerina, Tuhan, reh ngasupna kami menikmati hubungan secara pribadi si lebih ndekah, kekristenan kami i bas wari ku wari tetap ipembarui, la i bas wari Minggu e ngenca kami sibuk, tapi i bas wari-wari si ibereken Tuhan e pe kami mampu membangun diri kami tetap bersama Tuhan i bas njalani kegeluhen enda. Tuhan, kerina enda banci hadir i bas kegeluhen kami, la iarap kami, tapi Kam tetap i je guna nemani kami. E maka tetap ukur kami natap ku lebe, uga gia serana nari kegeluhen si niman bentasen kami, lanai mobah ukur kami, Tuhan, sebab enggo ibuktikenndu kerna kuasa ras keleng atendu nandangi kami kerina i bas kami ndalani kegeluhen enda. Bujur Bapa, keleng atendu e memampuken kami gereja pe tetap eksis i bas menjaga jati diri kami, i bas menjaga pelayanan kami, i bas mengutuhkan kebersamaan kami, i bas persekutuan ras teman kami sada perpulungen, amin pe harus menjaga jarak, amin pe harus kami menjaga erbage hal i bas kegeluhen kami. Tapi ras Tuhan pe kami tetap ersada, i bas virtual kebaktin si harus ilakoken kami, la ngkurangi semangat kami, sebab i je pe banci kami jumpa ras Tuhan, jumpa ras perpulungenndu. Bujur Bapa, enda pertoton kami, endesken kami ku Kam, aloken persembahen kami Bapa, i bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto man Tuhan. Amin. Sibegiken sada pujin i bas kekelengenta, Leo ras Ivana Perangin-angin. Mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi, tak akan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri, sebab Allah peduli. kenakanmu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormatmu. Cemerlang bagai emas murni. Tuhan, kuserahkan hatiku. Semua kuserahkan padamu. Kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkanmu. Menyenangkanmu, senangkanmu. Hanya itu kerinduanku. Kerinduanku menyenangkanmu, senangkan hatimu. Hanya itu kerinduanku. Dibukanya jalanku, dituntunnya langkahku. Dibukanya jalanku, dituntunnya langkahku. Menyenangkanmu, sangat peduli segala persoalan yang kita hadapi. Menyenangkan, takkan pernah senangkan hatimu. Hanya itu kerinduanku. Sebab hanya itu kerinduanku. Sebab hanya itu kerinduanku. Kerinduanku. Terpuji ras ermulialah gelar Tuhan, i bas ende-enden pujin si isehken anak-anakta enda. Janah mari sidungi kebaktinta radu ras kita kerina tedis. Ertoto kita bagi si enggo iajarken Tuhan Yesus ninta ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu, i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin." Aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Perpulungen, selamat wari Minggu man banta kerina, tetap sehat, tetap semangat. Tuhan si masu-masu kita.